Tá tú smuoidú chuairsa Gaeilge a dhéanamh san óir, seo an méid a gheoas tú mo chuairsa hain. Gha uairach le gach seachtain fá gha heachtain déag, beo lína liomsa ní cuairsa féin stúrtha. Neart de sin na Gaeilge loirt ceistena a chur agus páirtcheart a ghlacu. Mas mailead struchtúr breise be an ré agad obair bála marcailte a dhéanamh gach seachtain, Comáile sin be teacht siar an aisce agad mo chud deep dives an uaimniú agus an ramadach, school.com an luin fad a bharthas an cuairsa. Cuir sé bé héin agus bé dá iad bunaí curriculum tag, mar sin dá tá casan ceart fríd an level an agus deis teastas a bhaint amach ag deireadh ach ní éigean duid scrúdú a dhéanamh. Is féidir le teacht díreach waithe le bheith cur le a chud Gaeilge, le bheith cur le a bhainnín, ná mar gur duine thu a go dtíon beag an struchtúr leo. Ach mas míon leat tuairt faoin scrúdú amach anseo be tú a gulbhú de chailíocht atá aitheanta go hadidirnáisiúnta agus a úsáidtear mar leat tóis de chuairsaí agus de gharamatha go leor. Mar sin dá díreach Gaeilge níos fearr agad ná rudanseach níos oifigiúla tá an dá ré an. Tá sé chaint na cuairsaí mí bhain an óir agus be líon teoranta áiteanna fháil.